Halo, welcome to my channel Arkan Studio. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel kami karena semua itu adalah gratis dan tidak ada ruginya sedikit pun. Agar channel kami semakin berkembang untuk selalu memberikan info-info tentang ilmu kesehatan. Selamat menonton dan salam sehat selalu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Arkan Studio. Baiklah, pada malam hari ini kita treatmentnya tutorial buat teman-teman semua di rumah yang mengalami batuk pilek ya. Ini sangat mudah dan gampang dipraktekkan di rumah. Kebetulan di sini ada teman kita yang sedang pilek dan batuk, dan juga dia anak Vespa lah ya. Oke Bang, siapa namanya? Anjar. Ini sebelum gua treatment Ya, udah kemana aja di jalan-jalannya? yang nggak jauh sih. Ya, kemana-kemana aja lah. Vespa, Ya. Vespa kan? Ya, Kemana aja biasanya? ya Palembang. Palembang. Ya, Itu kamu orang itu rombongan apa tuh? ya Biasanya. rombongan. Rombongan itu makannya dari mana? Makanya Dari seadanya. Seadanya. Tidur itu di mana? Maka tidur itu ya, Di jalanan aja? iya. Di jalanan aja ya? Sampai Palembang. Paling jauh kemana nih? Belum pernah jauh-jauh sih, mentok Palembang aja. Daerah Sumatera ya. Kalau arah ke Jawanya kemana? Paling Serang, Serang mendekat sini. Iya. Asli mana? asli Lampung Timur. Lampung Timur ya. Ini kenapa ini? Batuk. Iya, Batu. Batuk pilek. Oke, buat teman-teman semua di rumah, ini sangat mudah dan gampang dipraktekkan ya. Pertama kita untuk batuk ya. Batuknya itu ini. Coba tangannya. Nah, coba sini. Nah, ini jari di bagian sini ya kita ambil ya buat batuk ya. Kita cukup tekan aja seperti ini nih. Nih. Tekan. Kurang lebih durasinya 5 menit di sini. Sakit ya, Bang? Sakit. Sakit ya. Ini batuk. Nih. Kita ambil di sininya nih. Buat batuk. Saraf batuk. 5 menit. Ini sangat mudah, pas di sini ya. Tuh. Sarafnya. Tekan, angkat, tekan. Sudah kesakitan ya. Ini emang sakit banget. Iya. Tuh. Nah. Ini 5 menit kita tekan aja, angkat, tekan ya. Nah, dan ini buat pilek di sini nih. Nih, kalau buat pilek di sini. Pilek cukup ditekan seperti ini aja ke atas. Tuh, ini yang hidungnya mumpet, meler, langsung insya Allah. Tuh, ini buat pilek. Tuh, sama aja nih, kita giniin aja 5 menit ke atas ya. Tuh. Tuh. Ya, ini buat pilek. Ini sakit banget kalau dia bermasalah, sakit. Tapi kalau dia nggak bermasalah, nggak pilek, ini nggak sakit, giniin aja nih. Tuh. Ini pilek. Nah, selanjutnya buat ini ya, apa, batuk yang berdahak atau kering di sini nih. Pas 2 jari di bawah tulang sini ya. Nih. Ini cukup kita tekan, puter. Nah, ini sakit banget ini. Ini buat pernapasan supaya tenggorokannya lega langsung ini. Tuh, untuk paru-paru. Tekan aja seperti ini ya.
Sakit banget ini bang. Sakit. Nah, ini sebabnya lagi bermasalah. Nggak usah kuat-kuat, tekan nyantai aja. Santai seperti ini kalau dia bermasalah sakit. Tapi udahnya langsung lega tenggorokan. 5 menit juga kita tekan aja ini. Sebenarnya juga pas di ini ya, 2 ini pas di sini ya, jangan terlalu kuat tekannya. Pelan aja udah langsung sakit karena dia bermasalah lagi batuk. Ini napas juga langsung lega. Cukup ditekan, jangan terlalu kuat nekannya. Ini langsung enak, nanti napasnya juga enak. Nah, kita ulang lagi buat teman-teman semua di rumah. Pertama kita ambil di bagian sini, pas di sini ya. Nah ini tekan aja, tuh, angkat, tekan. Ini buat batuk. Angkat, tekan, angkat, tekan. Nah, angkat, tekan. Tuh, 5 menit ya. Nah, dan ini kalau pilek ini warnanya juga dia agak pudar. Kita cukup tekan di sini nih, dorong ke atas. Tuh. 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 Yang hidungnya mampet, meler, insya Allah setelah treatment ini langsung ada perubahan. Ini buat pilek ya. Dan kalau ini buat pernapasan batuk. Cukup ditekan aja dengan 5 menit aja, jangan kuat-kuat nekannya ya. Kok cewek yang batuk gimana tuh bang? Nah, kalau cewek ya bisa gini juga bisa, tapi ya nggak pakai buka baju seperti ini. Cukup ditekan aja, pas di bawah jari sini ya. Tuh. Ini takut terbang lagi tampaknya nggak? Seni ini bang ya? Iya sih. Rata-rata. Mayoritas. Mayoritas ya. Oke, gimana rasanya? Penapasannya? Lega sih. Lega ya? Iya. Oh, buat teman-teman semua di rumah, itu caranya sangat mudah dan gampang dipraktekkan buat teman-teman yang hidungnya mampet, pilek. Itu caranya. Salam sehat selalu buat Arkan Studio. Salam sehat selalu. Oke. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.